warning hamoyan mo nga NARVACAN is only for NARVACANyo. Kapanulutan na imot na paidam hanarasta ipudno nga galat ipudno katagalan. Silence, dear old friend, come to push you to the bitter end, and it's a repeat. Amin kayo, oras siya sino kinagapon na. Welcome dami na po, because NARVACAN is for everyone. Singson!